musik. Ha? Di aku den makakaya. Katawagan ku den i Sheikh a nia a pakailud, pakalaya, pakauma pan sa ibang bansa. Sabap sa kapembitiala sa agama. Ugaid a di kagilek, kagina ya lekanin na bantang. Na nia ba i tampil tanu. Na entain a makatikad tanu sa bantang? Na entu ba i kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia den si Sheikh Sagir Salindar. Entain a dala makailay lun, na ilay nu den ka nia den ba sekanin. Tidtu man a mama i nia. Dikena babay. Kena babay ku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na pangenin tanu sa Allah. Mabaluy i nia a uras tanu sa makaamung kanu manga timbangan tanu a manga mapia kanu kapangadap tanu kanu Allah. Endu pedsukuran ku sa Allah i grupu na manga babay antu ka gay, sian ba i nadsabapan a kinasia ku, kinasia nami, ya masla na dua kataw a nia, manga kaka ku pan sa kinagkataw, a Sheikh Ibrahim Jamlud, enggu si a Sheikh Abdul Hamid Abdul Manan, hafidhahumallah fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Pangenin tanu sa Allah na langu-langun a tamuk ku sia ba a nausal, imbalingan nu Allah salkanu sa mas pan i kadakel nin kanu nausal. Enggu pangenin tanu sa Allah sa di mauma na makasendit kanu sa mana su linabit u Allah a manga taw a makasendit sabap sa inisingit nin su tamuk nin. Upama ka ilen ta i kasendit, pat timan. Ugaid na uman miseg, uman kadsambi kanu kasendit, na mas mapasang manem su nauma nengka a nadsenditan ku naipus a kinasendit. Tanuran tanu a kasendit na pat timan. Ikaisa a kasendit sia sa dunia. Aden bamasan ku, pendua-dua ku. Pamasan ku, di ku pamasan. Guna makauli, nakasendit sa tig nin ya ku tembu i napamasa ku. Na mayu mapegkagintu a kinasendit, ka mapakay a embalinganan nengka, ugaid na amaingka nakua na kaped den na pila ginawa. Kasendit intu sia sa dunia. Kaped a kasendit sa dunia na aden babay pangayuman nengka, naunan nengka. Na mayu masakit-sakit a kasendit. Ka ngintu ka naunan aku? Da problema santu ka marakel pan i babay. Ha? Ilay nu na ka marakel a benal i nia. Na ya nguna nia ba sa stage a manga bakante ba nia ba. Di, ya man pedtalu na bakante. Ha? Na sekanu bun i mataw. Kadsandit i nan a mapegkag. Ikadua a kadsandit, na kadsandit u taw kanu kapangarap nin atawa ka kapengganat nin sa dunya, kabagalit sekanin sa barzakh. Namba su kapegkapatay, da ka pon matay, pebpatay ka pan. Namba a timpu na embuat menem samba i kadsandit. Ugaid na mas mapasang a kinadsandit sa nauna antu, mas mapasang i timpu a pedsakratal maut. Sakratal maut. Tanurinu ka amaingka ilen ta i Suratul Qiyamah, na kapegkapatay na ya ibaguna na ay pembugkuten, pembugkuten, pebbanik, pebbanik su nyawa. Kagina tig u manga ulama, na umana bu ka ya iunan nu Allah mimatay na su tian, malaguy temegel su ay kanu kasakit nin. Ugaid na amaingka makagus ren su kapengginawa. Na ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Qiyamah, ika-24 ka ayat. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. Amaingka pedteka-teka ren su taw, na ya pedtalun na pakailayanan sa taw a pebpatay, su kaluma ku, su wata ku, maya entain i mategel mangamut, pananggiten tanu pan luba, ugaid na su taw a pebpatay, di den pakadtalu, ka gabener den su dila nin, ugaid na natagu sa itungan nin i namba a gay ganatan nin den su pamilya nin. Su namba a timpu makadsandit ren su taw. Sa ya pidtalu nu Allah sa kulimpusan a Suratul Munafiqun. أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Enggastu nu ren, tig u Allah, su iberizki nami salkanu sa unan a di pan makauma kanu edsin a katawan salkanu su kapatay. Ngin i maana nin? Apia ngin den i kanggastu nu sa tamuk, amaingka minatay su guwang ku tamuk na di makangguna. Ka ya bu anan inisugu nu Allah a kagastu na unan a di pan pebpatay su taw. Aren antu na inidsingit ku gaid su tamuk ku. Da ku enggastua. Da nin enggastua su tamuk nin kanu kasuatan na Allah. Ka ya nin ginastuan kanu tamuk nin na endaw i kasuatan na ginawa nin. Ngintu ka di nin matika gemastu lu kanu kasuatan na Allah? Kagina linabit u Allah sa Suratul Baqarah, ika-260 ka ayat. الشيطان يعدكم الفقر. Su setan banginggilken kanu nin sa mamiskin kanu. Sia sa Islam, aren antu na makikita benal i kanggay nin. Ugaid na amaingka kiug a ginawa nin, apia haram a katawan nin su kagiugan na ya migmat engkuab. Asal pakagiuga. Labi-labi ren u sia sa manga leaders tanu, tabia makasapu tabia. Pangeni ka sa kuta kami Islamic Symposium, manggay masla a benal 10,000. Aren antu na pegkondisyon pan, entain i muhadir, u ya gadtalu, sagir sa lindab, nan den i mama subli kawag a ngali nin. Guna madtalu bintu ba sa kena kapagalung. Tig ku ngin bun i ngali ku nia ka mauguna bun i ngali ku. Mamagijangke bun besen. Ugaid na ya nin bu kapegkalipunget kagina aden sekami. Tanurinu a. Langun a manga ustadz a pendakwah. Mana bun kinatuna Qur'an. Qur'an, Di makatuyun u da gkasugat nin su manga ulama, entu pan kadtalu sigurado a aden gkasugat nin. Na amaingka di ko kemuinta, aden antu makabubug kami bu, kematayan kanu, kalipungetan kanu, ya nu itagu sa ginawa, ya nin bu kapedtalu, kagina Qur'an, inisugu nu Allah, dikena ya nami kapedtalu i ngintu bagataken ka, ugaid na pila ginawa, ka seka bun i papedsugat sa kanu ginawa nengka. Nia ba i kapendakwa magena bun. Kaliu pan kanu, ilay nu ba ka ya nguna mambitiala na san sa karakel na sugat nin, tu bun ba i karakel malianget. Enu paman. Na di ku menem manggula i pamedtan ku i apia untang awa. Di ku mapamedta. Na naisegan den saguna. Apia su manga ulama tanu gatika pendawai. Ya menem pendawai rabun sa abut nin. Na ro man problema. Na entu ba isa na ginawa ku bu. Saki i dawain di aku semumpat. Ngintu ka di aku semumpat? Ya ba nan pendawai na di mataw, enduken ka bagatuan ku i taw di mataw. Kagina papegayaan aku nin. Ay, di ka man makagaya. Kagina ngin i pidtalu nu Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafidhun." Parihalan nu Allah su Qur'an. Upama parihalan nu Allah i Qur'an, ya nin pan di pebparihalan su manga taw a bananggit den sa kanu Qur'an. Ilay nu ba? Na, kadsendit ka den samba sa kapedsakratal maut. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ngintu ka ipapenggastu nu Allah sa lekanu? Kagina amaingka sakratal maut ren su taw, fayaqulu rabbi laula akhkhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Umana bu ya Allah, mandagin bu man ya Allah, pesegen nengka pan i umur ku sa apia pan manga gambu, ipanadeka ku ren su langun u manga tamuk ku, ka endu aku galuyug kanu manga taw a manga mapia a nasuatan nu Allahu Ta'ala. Na ngin i katagan nin? Di nengka penggastun i tamuk nengka. Linabit u Allah sa Suratul Qasas, ikalabi 70 ka ayat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Di nu belipatan i umu nu sia sa dunya. Ngin a umu nengka? Ya nengka bu umun sa tamuk nengka na langun a ginastu nengka inideposito nengka lu sa Allah. Umu nengka i namba ka gauma nengka lu sa gay a mauli. Ikadua a umu nengka samba sa tamuk nengka na langun a pegken nengka ugaid a gadala. Kunu sugu bu, entu ren sa siara. Apia nia ba manga braka, manga babay, gawa bu ninan. Na dait man sa kanu manga babay a maudatan sa nandemun, ya labi-labi ren uluden si kaluma nengka, ka nan pan ba datan sa nangka, ka di ka man miug tumpukan. Na ya menem temu i istidi bagu. Saguna problema, enduken? Ka isa ndun ka bu matun i babay gakamutan u belalakaw. Subhanallah. Entain i pedsandagan nengka sa da den mapakay makakembil sa leka ka aden den kaluma nengka? Ikadua, endu bu mapia i kabuna mama ki kaluma u bagu kinawi. Bagu ta kinawi mambu a gabuing-buing ta na lotion, manga perfume. Ugaid umengka pegkatua, gabuing-buing ta na Efficascent Oil. Kagina pang-ground. Asal di ko bu pedua-turan. Saya tabu na ibu. Ya madtalu na taw a pedsakratal maut, laula akhkhartani ila ajalin qarib. Mandagin bu ya Allah, peseg ka bu man sa apia man manga gambu, fa asaddaq, nan pan ba ka ipanadaka ku, wa akun minas salihin, ka endu aku maluyug kanu manga taw a manga mapia. Pila ginawa di isundu Allah, kagina talimpeng ka. Maula benal i liniug nin na di nin matika sa tig ipatibpa ka i mbalay sa madrasa. Ka tig nin sayang a benal i uman 3 ulan a. Ugaid a guna matay, ya nin bu umun sa niug nin bantu a 10 bu. Pidsan bu na pamilya i segunda. Ya nu tibpa endu ini bagunga. Aden antu na sugat a kilat, tig nin tu den ba. Kuitan nengka inidsingit nengka. Nakadsendit ka ka tinagak nengka. Subhanallah, tinagak nengka su tamuk nengka, inidsingit nengka, ngin i resulta? Aden antu a inisiksa na Allah pan sa leka, enduken? Na magukad su pamilya ginanatan nengka, sabap sa da nengka matarbiya silan kanu agama tanu agama Islam. Amaingka matay den su taw, nakadua den a kadsendit. Ya ikatelu a kadsendit na endaw den i kauma nin kanu lingkab a kubur. Mapasang a kinadsendit i ikadua. Di ka menem magir i kapasang a kadsendit sa lu sa lingkab a kubur. Linabit u Allah sa Suratul Furqan ika-27 ka ayat taman sa ika-29 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah? Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani 'anidh dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Tu ba a gay, tig u Allah, na tedteben nin su kemelian. Sabap sa kapasang a kinadsendit, buten nilan su kemelian. Taman sa mebrean ta medteb su manga kemelian. Sa ya nin madtalu, mandaging bu ya Allah, kalu kami sa dunya, ka ya ku den mun nadtatangunutan na su manga taw a sinugu nengka, ya Allah, nakaduan-duan aku den sabap sa kinadtatanggunut ku kani kuana. Ay ka ba? Sabap aku natari sabap kani kuana. Ka ba? Sabap ki kuana. Guna pedtafsirin nu manga ulama i namba si kuana, pamili ka i telu timan. Ikaisa a pamili ka, pamili ka i mabakat nengka. Kauyan nengka mabakat i taw a daruaka, apia ngin pan na makegit ka sa kandaruaka. Sa tari ko makadtagapeda u di kena magijangkob. Uyan ka mabakat i taneg kaun, ingat ka. Ka u di ka makamung maneg kaun, aden antu na panapengan nengka. Idsan ka, taneg kaun i pakat nengka, a tig nin di kena gadtebuan samba. Di den bagamung maneg kaun ugaid a pebprotektan nin. Upama ka pamilin nengka menem i mabakat nengka. Ka ya mapia mabakat su manga taw a aden gilek nin sa Allah. Enduken? Mana ka bun nakaludep sa pendagangan sa kamutan. Apia di ka makapamasa sa kamutan, makabuka sa mamut sabap sa ya nengka pidtagapeda su manga taw a pedsiken silan kanu Allahu Ta'ala. Ikadua, amaingka pamilin su mabakat. Karena nia manga pakat nengka mana naun ba i pedtraidor sa leka. Aden manga pakat nengka ya nengka kataligkur na pedsandak nengka nilan sa taligkuran. Menturen-turen. Di den bagubag. Abeg a demura sa, pah, buji, buji, sambu batang. Pakat nengka mismo. Mapia ka nin u pakapagarapa ka nin. Ugaid na nakataligkug ka na langun a kedsik nengka, langun a kawagan ka na nebrin. Amaingka makineg nengka, belibaken ka na kaped nengka, sukur ka sa Allah. Enduken? Ari di pan ka kinua nin tanan su dusa nengka sabap kanu kinalibak nin sa leka. Katawan ka i galebek a taw ta malibaken, galebekan a taw matayu. Ka ngintu ka di nengka bagarapa, libaken nengka pan. Guna menem makineg a buneg a, tig nin benal mambe namba. Ka apia saki a gageram ku bun. sumawag, pembidsuan. Na ngin i resulta, gatutung su kabapagali tanu, gatebped su kabapakat tanu, gatebped su kabagislam tanu, sabap bu kanu kaledse ku kabelibak. Na, ilay nu a. Ikadua, pamikay pakaten ka, ikaisa. Ikadua, upamina taw i pakat nin, mas pamili ka menem pon maugat i kinasugu sa ikadua a pamili nin, ngintu ba su magkaluma nengka. Sekami a manga mama, mamili kami. Sekanu a manga babay, pamili kanu. Ka amaingka di kanu temuntul a manga babay sa agama, sia sa ukit a magkaluma, marakel saguna i babay a gabiktima. Bangaluman na mama, pagabroad katayan. Guna makapagabroad a banawag ka tig i magan den puasa. Na papetra menem, na ngaluma menem i buneg a. Pagabroad ka bun tayan. Pakagu sa nggagapat kataw i abroad nin. Subhanallah. Pegigil bu sekanin a mama. Ya nin bu ibanawag, saki pan i di nu gagaga, sakataw ku bu, pat kataw ku bamantiali, namba i mama anan a di gapakay a magkaluma, namba i mama a madupang-dupang, namba i mama a da kaya nin, ugaid amaingka untangaw i namba a mama, saka untangaw pan menem i manga babay antu a nagkaluma nilan. Panun antu? Untangaw i mama anan, saka untangaw pan i manga kaluma. Ngin i sabap nin? Natawan nengka ren bai na kapapagabroad nin den i nauna a kaluma nin. Ngin nengka i natuan nengka pon? Allahu Akbar. Pegkiug ku manga babay sa kagkaluma, pamili kanu sa endaw i pidtalu na Islam. Na maya ustad, dala nin man kapangagi, na itandu ku nia kanu. Pamili ku nia ba. Pamili ku nia ba. Pia kataw, pamilan ku nia ba. Nia ba ya, ya. Uy, bagamu aku nu menem. Mas mapia. Pamili ka i pakat nengka. Ka endu di nengka kasenditan sabap ku nataring sabap sa namba. Pamili ka i magkaluma nengka, mama, pamili ka su manga babay, babay, pamili ka sa magkaluma. Problema i nia ba saguna, kapegkaluma. Enduken, madelag saguna i kababayan. Aya nin idsa, nginan barasambayang i mama bangaluma sa wata nin. Ka ya paganay ibagidsa na kababayan ngin i pamilya na namba a mama. Na maya manga sila i Alvin. Lu ka brayu may buneg a na. Ikarua ibagidsa ngin i pantialian nin. Allahu Akbar. Kawasa, mapia i walay nin, mapia i bageran nin, ibagatu su wata a babay. Apia pan katawan bun i haram su pantialian, ibagatu su wata a babay. Ama, ina, mangagan ka bagiga sa lingkab a kubur, seka ren i bidsuan nu Allah sa apuy sa naraka, ka enduken ka lun ka initabun su wata nengka a babay kanu manga mama a mapayag i kapedsupak nin kanu Allahu Ta'ala. Mapegkiug ku ba nabun. Di ba na ba? Pamili ka i pakat. Pamili ka i magkaluma. Ngin i ikatelu a pamilin, makakamal kanu dalepa nengka. Aba, aba. Naipus a nia Ramadan na mayaw a eleksyon lu sa inged. Taman sa nakagu silan kapamagayun sa apia su manga kolor na da pamagayun. Ku ya ku mambangga i maliga. Ya nin presidente si kuana. Ku ya ku mambangga i biru, ya menem i presidente nin. U ya ta menem mambangga i maputi, ya menem i presidente nin. U ya ta mambangga i kasumba. Tu ba da ku mbangga sa kasumba, ka maya nia ba i ustad a bakla. Aya ku menem malini a pamedtuan sa bakla. Apia di ka nia kabamia sa khamr, ka pinadtanan nu Allah sa kulimpusan na Suratul Mumtahanah. Ngin i pidtalu nu Allah, يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله. Manga taw a bangimbenal, di nu mapakamala i manga taw a nalipungetan na Allah. Subhanallah. Entain namba i nalipungetan? Di ku den taw nga matutu, di aku makauli. Mapayag. Entain namba i nalipungetan? Kabamili sa khamr inisugu na Islam. Ugaid na amaika timpu tanu saguna na ya tanu bu bamilin na endaw menem i masawat-sawat. Ka ya taw itagu sa ginawa na nia importante makapamili ka sa entain i masawat-sawat. Ugaid na di ustu a ipamagukag tanu i nia. Ngin i sabapin? Di ka regkobagan i pangimatay nengka, inum tanu a nia a kitab, dikena kitab a Islam, ka kitab a inumbal a manga kapir, na ngintu ka di ka regkobagan sa mig nengka gimatayan i kaped nengka, inum tanu a nia a khamr, tanuran tanu, ya nia bu embibirayan na ngala. Ugaid a mana menem kataneg ku, di ku katawan u entain i masla i kataneg ku. Ka ya taw itagu sa ginawa. Di taw mamagukag amaingka mauma i pulitika. Ngin i sabapin? Apia pan nia mapresidente saguna ba na malaikat. Vice malaikat. Ya senator na malaikat. Ya Congress na malaikat. Di taw gapia. Endu ngin di taw gapia? Taman a nia pan ba i kitab a pananggiten na manga khamr, inumbal a manusia, di taw gapia. Ugaid, apia ya pan mapresidente, ulipen, ulipen na ulipen na ulipen. Amaingka ya nin den kitab i Quran, nan pan ba ka insya Allah, apia pan ulipen i presidente, sabap sa ya kitab na Quran, nan pan ba ka insya Allah na gapia tanu. Entu ba di den dait i nia a bangalimbuan. Naipus ba nia Ramadan a tidtu a kinapamagataka. Apia saki a pembanatan a. Inunta kena ku pembutu. Ina karanan taka. Ka ya nu kangiuna na kagosay pembitiala ku man. Ustadz. Nia ba i kapegkalini nami sa manga ustadz na uman i isa ka district a lima kataw. Kumua kami sa sakataw a ulama. First district sakataw a ulama, second district na sakataw a ulama. Enduken, endu na i di kapendu sa kauma na isa gay mauli. Manga apia ba na i diskarte nian. Ana maya entain i sia sa first district? Ana, nia na i pedampil na si Ustadz Zagir. Tig a second district a di, ka si Ustadz Zagir anan na sia bun sia man i sa kami. Tig a nia di, ka sia saguna lu pegabun sa kami. Na memakin ijan man. Na nangke ba sa Al-Nura. Na guna ku nian bagi jeme, tig a nia datu, Ustadz, ndurugu ga sia man ka sia minatay. Tig a nia man ami, Ustadz, ndurugu ga saguna nia ka sa kami. Sia ka ren sa kami. Bali guna su pedtelu-telu aku ren. Tig ku bagijan aku nu sa subject a grade 2, da ku pan grade 1. Na enduken Ustadz, ngin i grade 2? Ya nu ibagijan na endaw aku, first district ka, second district ka. Ya tig ku sia u pagan-paganay man a dait a idsa nu ngin i pedtaliman ku. Ka u taliman ku, na entu pan ba, endaw ku first district, second district. Ay, maya, uway Ustadz, ampun bu a. Na maya Ustadz pedtaliman ka, tig ku pangeni ku sa mabuneg u. Kagina di man dait a enggulingan na taw i dikena nin linia. U da saliu taw ka saki i governor u di a em-vice sekanu i endakwa. Meri magaga, na tig ku di ku magaga inan. Ha? Ya mapia a taw ya kabungguli nian endaw bideka. Na. Paminda muna i nia ba i makakhamar a. Upama ka ilen tanu i khamar tabia makasapulu tabi, banabi aku benal. Tanuri nu ka banabi aku. Ya marakel saguna a khamar, mana ilmu na baku. Katawan ka i baku, kasangulan, katalikuran, kawanan, biwang, isa bu i kakauti nun. Enduken, kuan nian pan ni Era. Di nilan bu ipag-implement, ya bu ipagawal sa era na sukay na mibaliadu a. Ya nguna gkasama i paguyut. Kuan nilan pan menem i SOP, u aren project, ya masla i pegkuan ku minsan ipag-implement. Taman sa amaingka naka-implement, subhanallah. 100 ka metro a pidsumintuan, nan den sa tarpaulina. Tularan na nag-implement a nia kamal, maya initiative i kamal. Subhanallah, di kakayan i pedsandagen ka i 100 ka metro anan a suminto a kalsada, di aku nengka kadsandagan. Enduken? Katawan ku bun i ya pan masla i natagku nengka. Tu ba di pegkapia i inged tanu. Patusen nilan su project. Aren antu su titayan na pegganut ka galengan sa uyut. Patusen nilan pan i 4Ps. Allahu Akbar. Patusen nilan pan menem i senior citizen. Patusen nilan pan i ayuda. Allahu Akbar. 2020 kinauma na virus, eh? Virus. Mapia siran a. Pinadjagari nga na Moro enggu Christian. Moro si Bai. Si Christian si Ros. Virus. Ngintu ka nakadjagar? Kagina di gaid katawan papedsenggaya i buntal a Christian enggu si Bangsamoro, katalikaraw na Christian. Maitu bun ba i katalikaraw ni Bangsamoro. Kumbabantanga tanu sa bitiala, aren bun sia ba salkanu a manga babay, saguna bu dendung na magantu di maneb dendung. Pakalugat kaw. Na. Virus. Mapia nga, eh. Ilay nu ba i virus ba nia. Ka da man kapebpapayag, tig u Nabi, "Khamsun idha ibtulitum wa a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhharul fahisha illa fasha fihimut ta'un wal awja." Minadtalu nu Nabi, da den kapapayag u galebekan a maledsik, ya tabia, sabap sa di den ibagena su maledsik, di den bagendan su galebekan a maledsik, patunan nu Allah silan sa kanam. Kanam. Na ngin namba maledsik a? Tawag i Suratul Isra, "La taqrabuz zina innahu kana fahish." Da kaw pegkiuga, kagina maledsik. Ilay nu pamana. Ilay nu ba ka ya nguna kinambuat a kanam a sia minebpun sa kagiuga. Kagina benal su hadis. Guna pembuat i AIDS. Kanam. Sia bun sa pidtalu a kagiuga. Guna pembuat menem i SARS. Sia bun nakua sa kinagiuga. Kinagiuga a kinambuat a AIDS, na namba su aren matun ka babay a banukayan. Guna pembuat su SARS, matun nengka den samba i mama a kaluma na giuga, su babay a kaluma na giuga pun. Nas'alallahu salamata wal afiyah. Guna menem pembuat su virus, kinagiuga, ugaid na takep, enduken, dikena ya bu pegkiuga i mama enggu babay a manga kaluman, matun nengka den i mama sa mama, babay sa babay na pegkiuga. Ika ba? Mama, ya nin kalinya na mama. Babay, ya nin kalinya na babay. Mayabit nengka ba nia ba, nalipunget i manga bakla nia. Basu. Pembuat i tiuba kena sekanu bu i gasugat. Ka inibasar Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah." Ikagilek i tiuba, kena ya nin bu gasugat i pendaruaka, apia su da kadaruaka nin ipasugat ku, tig u Allah. Na, kagina ka maitu, mamitu remun sa manga kamal a. Ugaid remun manga kamal a matidtu. Kagina umayngka kamal ba nia i semugu sa mapia, di ka makagaga manga ulama. 100 a ulama semugu sa mapia, makisip i ngali, menggay pan sa dalil, di pun malitia i taw a. Ugaid amayngka kamal den i semugu, nan pan ba ka mapenek i marakel a taw. Ilay nu lu sa Sari Paguak. Guna bagamung pedsugu i mayura. Sa tig nin langun-langun pendagang payung-payung, malegan mauma su waktu bamintu. Never nakapamintu sia. Da pakasugud saguna, da pakasugud a payung-payung amengka gauma su waktu. Kagina kamal i sinemugu. U saki bu i sinemugu, mauma i waktu na pamintu ku, entain ka. Na di aku menem makapakilala sa mapia. Ka dikena ku datanggiten i biodata ku. Lu sa gindulungan. Minumbal bu menem silan sa resolution nilan. Sa maitu bun ba sa inumbal a Sarip Aguak. Lu sa DAS, Datu Abdullah Sangki Municipality, ngin i inumbal nilan a resolution, langun a pegkawingen na da makandayunday. Na ngin i nanggula, napenek. Nia nu ba nia gailay a bamendan sa manga pegkugang-kugang a babay, namba i manga ummat i tamensak. Aden menem a babay pendan sa si tamensak i ngani. Tamensak ba. Aden antu. Ustaz, masawa-sawa taman si tamensak nangka Kristian, subhanallah. Panun i kapedtalu nengka sa masawa-sawa i namba i linemudep sa manga barangay na manga Bangsamoro. Taman sa inindakwa nin, marakel saguna i Bangsamoro, babay na Bangsamoro, na wan na kaya, dikena su wata bu a babay, taman sa pamilya sa ama, pamilya sa ina, inumbal nilan su wata nilan a pantelian nilan, apia pakayaya silan, na wan silan na maratabat. Karena nan babay aning si Binaning. Me, ka pamana tig a manga wata, ka pamana abi. Buku bagilaya nia ku bu kinegen a sengel nia. Na nia ku bu makineg a sengel, pagembuta, pagembuta, pagembuta. Subhanallah. U dikena ka nawan den na kaya, panun i kinatikan ka gumamba. Na, subhanallah. Na nia menem i tampat a nia na. Kena un pakalidu sa ginawa i watu antu sa Dabiran. Ya pakalidu sa ginawa watu a nia a pedsileken. Kagina watu antu sa Dabiran na da makatika semilek santu ka subre ka sia ni. Uway, nia ba i nakapayapat a nia watu i bagena. Namba i makalidu a benal sa ginawa. Entu bu i watu antu sa Dabiran na. Pero bu may bagitu ku. Ugaid a nia ba i problema. Watu nia nakapayapat. Umaysa pedsileken. Na tig, dor, dor, dor. Na entu ba ampun bu bitiala ni Sheikh antu na manga taw antu a pegaya ku di pakapuasa. Aden man san pinamakin a Islam a mapakay di kapapuasa ka namba i pedtalu na pebbidia. Ikaisa su pembungaw, bidia ka den. Ikadua, su pendalu. Da den inamin sa kaulian den. Ya pan mauli na amengka puasa, demalu, kesegan su dalu. Wajib a pebbidia. Ngin i ikatelu a pebbidia, taw pedsiabu. Sa da pon i kabidia na pedsiabu. Tugi ka i opisina na Pidea. Ka endu gasigem i bunu ka. Maitu ba i kabidia. Anya seruang. Ugaid benal bu man. Bali, makasendit ka sa lingkab a kuburan. Final, enggu last a kasendit. Kauma taw sa hadapan sa Allah. Katawan ka ngin den i taman a kapasang a kasendit u ba. Ngin i nadtalu nu Allah sa Suratul Ma'arij, ika-11 ka ayat taman sa ika-18. Ya nadtalu nu Allah: يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى. Endaw i kailay nilan ku naraka. Masandeng u manga taw den antu su naraka. Na ngin i taman a kapasang a kasendit nilan. Umana bu, tig u Allah, Muhammad, ka makabiansa silan, na ya nilan ibiansa, ya Allah, di aku nengka den pedtutunga, ugaid na su wata ku a manga mama ipaludep ka kanu naraka nengka. Apia su wata ta ibiansa ta. Ya Allah, abeg u kaluma ku, ipebiansa ku. Ya Allah, apeg u manga suled ku. Ya Allah, apeg u manga kamal a pagali ku. Ya Allah, aden pon kakawasan ku a natagak ku lu sa liwaw na lupa. Aden u hasenda ku, aden u pamagedan ku, aden u walay ku. Lima timan, ya Allah, kua ka den, summa yunjih, asal na iligtas aku nengka bu, ilepas aku nengka bu. Midtalu nu Allah, kalla innaha ladha. Ya ku inggay sa leka na su naraka. Ngintu ka ibiansa nin su maugat kanu ginawa nin? Kagina entu a naraka nazza'atan lish-shawa. Apia su tagebel nin bu, tig u Allah, pakanunuren kanu manga takula bu manga ulu nilan. Ilay nu ba ka ibiansa ta su kaluma ta. Kemuin ta tu manga mama. Aden antu di ged miugen doya. Kauma tu sa gay mule ibiansa tu nilan besen. Ino paganay ipebiansa? Wata. Temundug a kaluma. Temundug manga suled. Temundug manga pagali, manga datu. Maraged saguna ipendeclare a sultan. Nia si sultan, sultan sa lu sa endaw san. Sultan a nia mambu a midtu bu sa sinintikan. Bangga sabinan nin ka sultan kun. Apia nia ba magukagan. Kapendeclare sa sultan. Ngin i kapantiali nengka sa namba? Ya nengka bu kapantiali sa namba na asal pakadeclare seka i datu. Ugaid a amaingka sia sa Islam, nia bu ba i aden datu nin, nia bu ba i aden sultan nin, sekitu a manga Muslim, enduken? Sabap sa Quran. Amaingka peg-claim ka sa tupu ka na sultan, apia nengka kapagabras sa di ka mataw, di dait a pegsultan ka. Aden pan nia sultan a di tatanggit sa Quran. Ka ya nin pedsipit na manuk. Taman sa apia su manuk a papagabrasan. Taman sa amaingka pakailay ba na tig nin, ilay ka kun ba sa kulis. Buneg ka a sultan. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ha? Na ya mapia bu na pedsultan na nakasabut sa Quran enggu hadis. Ya mapia bu na a peg-claim sa datu, mana su kinandatu nu Nabi. Katawan nu i kinandatu nu Nabi? Upama ka ilayn ta i lugu nu Rasulullah, na kena pidsumpilan. Ka ya madtalu na pidsumpilan na ama ina nengka i datu. Su Nabi na pidtailan, ngin i pidtalu a pidtailan? Tuan a tuan nin sa ama nin, tuan a tuan nin sa ina nin, manga datu, manga bai, entu ba i pidtailan. Su Nabi na pidtailan. Ugaid a da pamedtan nu Allah sabap kanu lugu a pidtailan. Ugaid a lu pinamedta sekanin sabap sa tinalima nin su Quran. Katawan ka ngin i taman a kababa na martabat u Nabi? Batia nu sa Surat Fussilat, ika-33 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nia ba a ayat indawan sa laki, indawan kanu manga kapeg ku. Ngin i pidtalu nu Allah? Da linemawan lun i kapia nin a kadtalu i kapangenggat sa lalan sa Allah, mauli na enggalbek sekanin sa mapia. Kagina apia ngin i kapia na kadtalu nengka u seka bun i pedsupak ku. Talun ku i haram i kapamelibak, saki bun i limibak. Talun ku i haram a benal i kapangantap, saki bun i mangantap. Di mutang i bitiala nengka antu. Enduken? Kagina seka bun i pedsupak kanu langun nu bitiala nengka. Na ilay nu a, ngin a mapia gaid a kadtalu, kaped a mapia a kadtalu, katawag sa bang. Kagina pangenggat ka sa lalan sa Allah. Hayya 'alas salah. Ka ba? Hayya 'alas salah. Matag anan ka mapia gaid i kapagbang na da menem makabang su Nabi. Ustadz, da makabang su Nabi? Da. Ngintu ka da makabang? Kagina da kasandag i. Kagina ya da kabang u Nabi na kagina aden asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di nin kalinian sa mapamedtan nin sa ginawa nin. Ilay nu ba? Ilay nu i kapia nin. Na ngintu ka da makabang pan? Kagina aden hayya 'alas salah. Amaingka nadtalu nu Nabi, hayya 'alas salah, di malitia su manga taw, embaba tig u manga ulama su langit ka dikupan nilan den su manga taw. Na ugaid a ilay nu ba i kapagbang. Lima timan a waktu, pat timan a mamagidsan sa kapagbang. Subuh, aden as-salatu khairum minan naum. Ngin a, Ustadz, ka aden as-salatu khairum minan naum? Su sambayang a ya pantemu sa katulug. Kagina nan na ibamukaw. Ha? Gram karna, ka ya pan mapia entu i. Katawan ka i penggram, ya bu penggram samba na Muslim. Kapir na di gemram. Ubal di gemram. Na di ku samaya madtalu tig ku seka ubal a mama, seka ubal a babay, ka kalipungetan aku. Ugaid a amaren antu amay maya. Ka umengka madtalu as-salatu khairum minan naum, mibeku ka matenggaw. Ya ka sebanga senanting ka ubal a pusa. Kua ka bisa ubal, as-salatu khairum minan naum, beku. Umengka seka a Bangsamoro nakakineg as-salatu khairum minan naum, da edsambayang, di ku edtaluan seka sa ubal, ugaid a ginawa nengka den i edtalu sa leka, tig nengka nia den ba, ubal aku ren saguna. Katawan ka i nia pan ba kapia na kadsambayang, ha? Ka ped ba i nia ba a ipegkua tanu sa kambaya-baya. Batia nu sa Suratul Hajj, ika-41 ka ayat. Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Ya bu man malilintad i katamanan nin sa liwawaw na lupa i ikaisa muna a binedtu nu Allah, kadsambayang. Na entu ba di tu gakua saguna i kapegataban. Di pakataban su manga taw penjihad, enduken? Madakel bun i matun ka sa lekanin a silan pan i gaunutan di pedsambayang. Aden bun penjihad a endu bu pedsambayang a penggiuti. Ka penggiuti mambu, mapia bun i kadsambayang. Ugaid u nakababa, penduti. Ka di edsambayang i buneg. Ha? Na entu ba nia manga pagali ku a manga babay. Maitu ba sa bitiala ni Sheikh Ibrahim. Mapia bun a ngala Ibrahim. Mapia. Ka ngala na nabi. Ugaid a nia ba a nabi na panduaya. Ha? Di karo, ha? Na katawan ka, nia ba si Ibrahim, sakataw pan i kaluma nin ka si Sarah. Da gaid suwerte. Ka di pegkagingay. Guna makagaluma sa ikadua si Hagar, ababa. Mimbuat su suwerte. Ka migkagingay si Hagar. Na dikena basta-basta a kagingay ka nabi. Na lagid pan u nagingay si Sarah. Kena bu menem basta-basta a taw ka nabi. Ngin i maana nin, u da suwerte sa ikaisa, basi lu sa ikadua. U da suwerte sa ikadua, basi lu sa ikatelu. U da suwerte sa ikatelu, basi lu sa ikapat. U da pan suwerte samba, mama den anan i inulian a kabusit. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uway. Pagidsan aku makaludsu. Ha? Uway. Nanamay. Katawan ka i Rakan Mabulung? Ha? Katawan ka bu? O, naguna mambu. Uway. Naguna men. Benar ba? Ha? Syai'aini la yushbi'an. Benar su mambu ba i bitiala nia, dua timan i di makabusug sa taw. Ikaisa na talabul ilm, kapakikineg sa agama. Ka nia pan ba na amal i di ka mabusug. Ha? Ikadua di makabusug sa taw na kalilini sa tamuk. Kalilini sa dunia. Ha? Apia makakua ka pan sa mana sa solo di plano tig ka, nia ba ka madua timan bu a ngala kapia. Ha? Uway, di pakasemu. Kagina ka maitu, na pagenggay aku sa idsa. Lima kataw sa mama, na lima kataw sa babay. Ha? Serta su pegkeni sa ikantusan, apeg u manga padi nin, na intu sia sa puluan. Intu? Na mama muna, tian sa idsa nin, intu ku lima-lima nin. Entu. Si Ustadz Nanim. Hello. Assalamualaikum, Ustadz. Nia ku pakaidsa na kanu naipus a nia nakasaulat na basi. Na Na aden renenmet sa nia ba sound system a penggamiten tanu, nia renenmet na pedsaga sa mursung. Guna ku makua su inirent nilan su kulta, inirent nilan sa laki, na tabang-tama a timawag sa probinsia, sa bentabang ka pan ka pedtail sa di masgit a nia. Su nakua ku ba antu kulta, na inipapet ku sa probinsia. Nia pakaidsa, Ustadz, na ngintu, aden bun pahala gakua ku lun? Ikadua, na ngintu ka kadtalu nu sa kanu a migkakataw i nia bun guna pakanadaka na su ustadz, enggu su ulama, enggu su kamal? Sia bu taman.